Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite, mais um bes Alex Évora, voz di povo na programa pa nu ben sabe di korupson di es TVA na undi ki N sa ta ben mostra nhos prova di ki modi ki komunikason sosial na Kabu Verdi ta funsiona. Tudu algen ki sta li pa konpartilha es live. N ta ben mostra nhos modi ki sistema di komunikason sosial na Kabu Verdi ta funsiona. Guvernu di MPD, kel-li é un disgrasia ki nu tene ki nu ten ki tra-l di la. Es guvernu li, kel-li é un infernu ki el traze pa kabuverdianus. Gentis, nhos konpartilha live purki es kanpanha li é dia 14 ki ta kumesa. Anos nu sta na inísiu. É tudu i todos. Nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu. Nu ben odja pa nhos ka fla pamodi N sa konta mintira. Nhos obi. Nhos ben obi. Debate Autárquico 2024 Há poucos dias foi amplamente divulgado nas redes sociais um debate proposto pela TVA que não foi aceito pelos candidatos do P e CV por ser uma tentativa de manipulação da democracia. A Televisão África, TVA, não tem legitimidade democrática de organizar qualquer debate político, porque é uma ferramenta igual ao país, criados pelo MPD para manipular a opinião pública. O seu proprietário Saulo Montrond foi de 2016 a 2020 diretor de comunicação do gabinete do governo de Ulisses Correia Silva. Foi a pedido de Ulisses que criou a TVA. Saulo Montrond é amigo pessoal do candidato à Câmara Municipal da Praia Abrão Vicente e atual chefe de comunicação da campanha autárquica do Abrão. Juntos, o Abrão Vicente, o Ulisses Correia Nhos Silva oias e o djuntu. Saulo Montrond inventaram esse esquema de debate com os candidatos do P e CV, não convidando todos os candidatos do P e CV discriminando vários municípios. Também é importante realçar que a atual assessora de comunicação do presidente do MPD, Gilvanete Chantre, é a esposa de Saulo Montrond, dono da TVA. Gentis, kel-la é sô pa nhos tene noson di manipulason di govérnu di mpd. Es autarkia é ka pa govérnu, é pa un prizidenti di kanbra ki nu meste. Houve disentralizason di puder y govérnu ka sa ta faze trabadju di govérnu pa Kabu Verdi interu, nau, el é Praia ki sa manipula. Agora nu en odja es o porquê ki Francisco, ma manhan N ten live ku Francisco, nu ben intendi o porquê ki Francisco ka ta linha na boti di kes disgrasiadus ki nu tene dentru di Kabu Verdi. Governu di mpd ka konstrui nada, nada pa ben di povu di Kabu Verdi. Governu di mpd foi un governu auzenti di familia i di koitadu. Nu ka tene avion, nu ka tene barku, nu ka tene empregu, nu ka tene suguransa, nu ka tene saúdi, nu ka tene agrikultura, nu ka tene peska, nu ka tene kumérsiu, nu ka tene ninhun kondisons ki jovens sa ta ka abandona país. I até profisionais tékniku, enfermerus, médikus i, i profesoris, pulísias sa ta abandona Kabu Verdi pamodi ka ten kondisons di bu vive kon dignamenti ku un profison purki guvernu di mpd ele dividi Kabu Verdi e dividi familia e distrui familia nton kuze ki nu sa ta odja li sini djentis djentis nu odja kuze ki nu sa ta ben odja li sini nu sa ta ben odja kuze ki es es tenta faze nhos odja Nhos Debate Autárquico 2024. Nhos odja, ken ki ka odja inda? Há poucos dias foi amplamente divulgado nas redes sociais. um debate proposto pela TVA que não foi aceito pelos candidatos do P e CV por ser uma tentativa de manipulação da democracia. A Televisão África, TVA, não tem legitimidade democrática de organizar qualquer debate político, porque é uma ferramenta igual ao país, criados pelo MPD para manipular a opinião pública. Dja nhos obi, e ka ten lijitimidadi di ael eleva kandidatus pa ba un debate. E ka ten kredibilidadi i e ka ten lijitimidadi. Kredibilidadi é konfiansa. Seu proprietário I Saulo Montrond nhos obi, foi de 2016 a nhos obi, kredibilidadi e ka ten konfiansa. Kredibilidadi é ka é ka ten sustentabilidadi, é falsu, é manipulason, é mentira. Algen ka ta kridita na kel TV purki kel tilivizon é di guvernu di Kabu Verdi. Nton Francisco Carvalho ka seta es konviti pur kauza é ka ten kredibilidadi. Agora, lijitimidadi ta signifika el é ka el é ka feitu moda TCV. TCV é públiku, TCV é di kabuverdianu, Record é pa kabuverdianu. Bu ta pode odja, Seu proprietário nhos Saulo nhos obi un Montrond koza, nhos foi de obi li. 2000. I kuzê ki es guvernu li faze, el é ke kala vós di kabuverdianu. Nton, es enpreza li foi kriadu ku objetivu, en vês di di guvernu faze ospital, aeroportu, pô-nu avion, pô-nu barku, kria enprezas, kondisons pa investimentu, indústria, fábrikas, enprezas, oportunidadis, bolsa di studu. En vês di guvernu kria kondisons pa transforma menti di povu di kabuverdianu, guvernu kria es enpreza li ki Montrond ki é donu del, sugundu mensajens a sai li. Nhos obi, é ka mi ki kria-l nau. É ka mi ki faze-l. É ka mentira ki sta li. É ka ten lijitimidadi. É ka foi ilijedu, é ka foi kriadu pa ben di povu. É foi kriadu pa ben di guvernu ou pa partidu di mpd. Modi ki un partidu ta kontribui pa kria se se tilivizon, agora TCV ka ta da dibati. Anos nu kre oia tudu kandidatu ku mesmu oportunidadi. Nu kre odja tudu kandidatu pamo Kabu Verdi é ka so praia. Kabu Verdi é o total. Bu ka ta faze bolu so ku farinha. Nton es guvernu li es sa ta faze manipulason. Djentis, ami N sta li na Voz di Povu, na prugrama Voz di Povu ku intuitu di traze i di poi lánpida pa povu odja. Tudu emigranti pa toma atenson purki es kanpanha li é un kanpanha di korupson, é un kanpanha di konpra di konsiensia, é un kanpanha di mintiras. Guvernu promete 45 mil postu di trabadju, dadu 45 mil postu di trabadju? Nunka. Guvernu promete 11 avion, nu tene 11 avion? Nada nu ka tene. Guvernu prometenu barkus na mar, barkus, ka 1, ka 2, ka 3, ka 4, ka 5, ka 6, ka 7, ka 8, ka 9, ka 10. Nu ka tene nada, nu sta frontadu. Guvernu promete oportunidadi pa empresários, pequenos empresários, médios empresários e empresários di grandis nomi. Nu odja empresas ta fitxa, nu odja empresas ta fali, nu odja desempregu ta aumenta, porque ora ki un restauranti ta fitxa, é un 5 ou 4 ou 6 ou 7 algen ki ta mandadu pa kaza. Kuzinheru, asistenti di kuzinheru, algen ki ta sirvi meza, algen ki sta na bar, jerenti, tudu kel-la ta ba pa kaza. Nton es guvernu li ka faze ninhun pulítika pa kon ki povu ten un kumida na meza. Na skola, skola sta alunus inda ki ka ten sala di sisti aula, ka ten prufesor. Abo ki dia ki un guvernu ka ta pensa na idukason? na futuru di nova jerason. Es guvernu li tanben mata imigranti. Es guvernu li tra imigranti tudu sonhu di un imigranti ba invisti na Kabu Verdi. Tipo manda un karu e ta robau. Es guvernu li é un guvernu di disgrasia. Ago nu obi. Nton Francisco Carvalho ka seta konvitu des. Purke? Purki Francisco Carvalho ka ta xinta, ka ten ningen ki ta ba ntrega kabesa na se inimigu. Es guvernu li, es TVA, el é ka di povu. Es TVA kel é un disgrasia. TVA é ka ten interesi na dizenvolvimentu di komunikason sosial. Ael é gobernadu pa Ulisses Correia Silva. Kel ki Ulisses fla é kel ki el é ta faze. É un, é un enpreza kriadu a, a bazi di governu di MPD. Ago nhos responde-m. Francisco é dodu pa ba dibate ku korpu di lixu na ses kanal? Nhos responde nhentis. Gentis, N ta faze nhos es pergunta li. Francisco, ô abo é dodu si bu sta na un kandidatura pa prizidenti, agora go bu ta ba bu ta ba kandidata, bu ta kandidata, bu ta ba go bu ta konvidadu pa ba dibate la na kaza di bu inimigu. Nhos responde gentis. Ami senpri N ta odjaba dibati na TCV. Nhos ta lenbraba ki Ulisses ka ba dibati na RTC ku ninhun kandidatu ku Janira? Nhos ta lenbraba? Ulisses ka bai ka bai dibati. Mi N ta lenbra li ben klaru. Fazedu konviti pa Ulisses Correia Silva na 2020, axu é 2020, sin. Konba i i pa el pa el konviti pa el baba dibati ku Janira Ofrel Amada na RTC, ki é tilivizon du stadu di guvernu ô di stadu di Kabu Verdi, tilivizon di tudu kabuverdianu. Ulisses Correia Silva faze obidu markador, tapa obidu, fitxa odju, kala boka, fika kaladu. Ti ileison pasa Ulisses ka papia ka diskuti ku ningen. Nton, sima es ta fla, feitisu bira kontra feitiseru. Ah, nhos ta, gentis, nhos ta lenbra kela ki nos tudu sa speraba pa nu oiaba Ulisses Correia Silva, u maior, Ulisses, Ulisses é u vergonha di un ministru ki nu ten na Kabu Verdi, gentis. Pior primeiro ministro ki Cabo Verde tem todos os tempos é kel ministro la. Kel ministro la sta dodu, e sta desorientado e e sta ta ben perde vários cambra. Nhos obi kuse ki sta fla nhos. Ulisses Correia Silva, governo di MPD ka sta governo mas, es é sta cambra. Ti quarto banho es sta ta faze. Agora nhos odja kuse ki Francisco fla. Nhos obi li, gente. Nhos odja kuzê ki Francisco fla. Kel gajo li ki é donu di empresa. Agora nhos obi, go. Nhos obi ku nhos própi odju. O seu proprietário Saul Montrond foi de 2016 a 2020 diretor de comunicação do gabinete do governo de Ulisses Correia e Silva. Foi a pedido de Ulisses que cri. Gentis, dja nhos odja. Ael e foi Foi a pedido de diretor. Ulisses Nhos que obi. criou a TVA. Ael éra diretor di, di kuza di Ulisses Correia Silva. I Ulisses pidi-l pa el kria un enpreza di TC, T, TVA ku intuitu na futuru di es ben uza-l Pamodi nos RTC ka ten valor. Kel uma enpreza ki nu tene la RTC ki ten más di 20 funsionáriu, ki ten karu, ki ten konputador, ki ten lus, ki ten uma spasu grandi, antena, tudu kuza, kel-la ka bai. Es guvernu li, Ulisses Correia Silva, se, se maskra dja kai. Maskra di Ulisses Correia Silva di mpd dja kai. Nen algen di mpd ka sa kridita na Ulisses Correia Silva mas. Pamodi é un primeiro ministru ki ka ta fala verdadi. É un primeiro ministru ki ka ten konsistênsia. É un primeiro ministru ki ka ten determinason pa ben du povu. É un primeiro ministru ki ka konxe povu. Afastadu di povu. É un primeiro-ministru ki sa rabenta ku mpd. Mpd sa ben kaba. Ulisses Correia Silva sima e kaba ku ku TACV, e sa ben kaba tanben ku mpd. Pamodi sa ben ten gera dentru di mpd dispos di Kambra Munisipal di Praia ser ganhadu pa Francisco Carvalho. Ami dja N odja futuru. Mpd sa ta ben ten un géra internu dentu di mpd ki ta ben da dor di kabésa, purki é un primeru-ministru ki ten un grupinhu dentu di mpd. Nton, el el sa, nhos ripara, N sa fala di un primeru-ministru, ma nu ka sa fala-l na governason, nu sa ta fala-l na partidu. Pamodi el sa ta konkore pa kanbra di Praia. É ka korpu di lixu ki sa kore pa kanbra di Praia. É un primeru ministru ki faze Stadu Koku. E kumesa obra di Stadu Koku na 2012. Dja nhos ka ta kridita sa nu sa na 2024, Stadu Koku sa la paradu. Merkadu fika ka sta la na merkadu, na Stadu Koku, la na kel merkadu koku, merkadu di koku. Djentis fika la paradu, gastadu kuazi 10 milhons di euro. Ningen ka ba kadia. E faze un projetu, e faze tanben kontratu ku ku David Show pa kasinu. Ki kasinu? Nhos oia kasinu na Kabu Verdi? E fla ke ta poi avion ta voa, 11 avion ta voa. Nhos oia avion ta voa. E tene soluson pa TACV. E bende empresa, ka e torna toma empresa. Ka el ki paga empresa. E, e bende empresa, e paga empresa. Em vez de recebe dinheiro, el ki paga. Kaba e torna toma empresa. Kaba e fica go sem avião, sem empresa, sem nada. Tudo cabeça abaixo. Nhos ba ta odja. Es ben kria TACV doméstico. Nhos odja TSV do México ta funciona, ninguém ka sa papia nel. Nton es governo li ta vive di mentira. Ulisses Correia Silva mente aos cabo-verdianos. Tem prova claro. Agora nu continua ta odja, gentes. Saulo Montrond é amigo pessoal do candidato à Câmara Municipal da Praia Abrão Vicente e atual chefe de comunicação. Nhos odja gaju ki é donu di kel empresa xintadu el ku Abrão Vicente, nhos odja la. El ku Abraon Visenti xintadu na méza ta ri ta trosa. Kabu Verdi é ka di nhos mai, é ka di nhos pai. Povu di Kabu Verdi merese rispeitu. Agora nhos odja modi ki Francisco ta ba un un dibati ku un amigu di korpu di lixu, ki é un kolega di korpu di lixu. Xa-m dizafia li tanben pa nhos obi. Francisco sa ta ben pa Voz di Povu manhan. N ta poi nhos, nhos ta obi publisidadi. N ta konvida pa Korpu di Lixu ben pa pa Voz di Povu. Mi N kre odja Korpu di Lixu na Voz di Povu tanbe. Ok. Nu ta konvida un dibati di Francisco ku Abraão Vicente na Voz di Povu. Ok. Kuzê ki nhos ta atxa, jenti? Gentis, gentis, nhos ka ta xinti más ben ten un dibati entri Francisco i Abraão Vicente na Voz di Povu? Nhos responde-m, kel-li nhos ka ta kre odjaba? Tudu nos, kenha ki ta kria odjaba kel-li da dedu pa altura? Nton, ali é ka di PAICV, ali é ka di MPD. Ami N ta apoia Francisco, ma óra ki ben dibati, povu ta faze pergunta. Nu kre odja dibati di Francisco Carvalho i i korpu di lixu li na Voz di Povu, na undi ki povu sta. Nu ka kre na empresa di Ulisses Correia Silva, nu ka kre na empresa di MPD, nu ka kre na empresa di Montrond, nu ka kre na undi ki es ta manipula. Ali nau, ali nu kre odja korpu di lixu pa ben dibati ali, li na povu. Gentis, kenha ki ta kria odjaba keli? Nhos ta dedu pa altura. Nton, agora, kuzê ki ta kontise? Francisco ki sa ta ben inugura Voz di Povu. Nton, nu kre odja. N ta poi dos logotipu. N ta poi Francisco di un banda, N ta poi Abraão di un banda. Ami N ta fika na meiu, nu ta faze live. N ta faze pergunta. Abraão ta manda-m se i Korpu di Lixu ta manda-m se pergunta, Francisco ta manda-m se pergunta. Ami N ta fika na meiu, N ta faze pergunta di un, kel otu ta risponde. Ok, é ka nada di otu mundu. Pamodi ki ten ki ser na TCA, ki é Tilivizon di Áfrika, ki é un manipulason. Ki é di Ulisses Correia Silva e Olavo e MPD. Nhos odja, nhos odja pa ka mintira. Nhos odja o, o, o corpo de lixo e o montão xintado na mesa. A nhos sta na brinca ku povo. Nhos odja. Da campanha autárquica do Abrão. Juntos o Abrão Vicente, o Ulisses Correia e Silva. Nhos odja, nhos odja assim, ses encontro que es faze, tudo programado. Tudu prugramadu, nhos obi. Só Montreux inventaram esse esquema. Tudu prugramadu, es inventa un skema, nhos ta obi, N ta ben poi nhos. Es kria un, un skema ki é pa es ba mata Francisco la na, la na dibate. Francisco é ka dodu. I Francisco ka ten tenpu pa nhos dodisi. Francisco sta ku povu. Francisco é djuntu ku povu. Francisco ta ba un dibate na voz di povu. Ki manhã nu ta sta djentus nu ta bai. De debate com os candidatos do PEICV, não convidando todos os candidatos do PEICV discriminando vários municípios. Também. Nhos imajina, agora a es es ta diskrimina kandidatus di PAICV. Pamodi kes otus kandidatu di PAICV ka kandidatu, ka sin? Es é ka prizidenti di kanbra. Es, es guvernu di MPD li é louku. Vocês são doidos. Pamodi ki N ta fla nhos é dodu? Anhos é dodu pamodi anho nhos ta ignora, nhos ta disvaloriza, nhos ta diskrimina otu Kanbra Munisipal. I nhos sa ta ben perde más Kanbra Munisipal. Kel-li ki é prubléma ki nhos ten, pamodi dispôs di dia 1 di Fevreiru, mpd nhos pode ba bua di rótxa. Pamodi é géra dentru di mpd. Tudu kes algen ki tinha se taxu, monti ta pirdi. Nhos ka ta pirdi tudu kanbra, ma nhos ta pirdi un xis ki ta da prubléma. Prubléma sa ben da pamodi Ulisses Correia Silva dja bandona tudu kes otu kanbra. Tudu kanbra di mpd foi abandonadu. Kel-li ki é disgrasia propi. Por enkuantu ki PAICV, PAICV sa ta trabadja na tudu kanbra, kada un ten se frenti. Mpd sta na txon. Otu kanbras di mpd, Paul, Ribeira Grandi, nu ata odja, Santa Catarina di Fogo, órgons, Santa Catarina di Santiago. Kanbras, kes kanbras la sta na risku di mpd dja ba ku testa. Kel di Son Visenti. Gentis, N ta garanti nhos ki Ulisses Correia Silva kumete u pior eru dia 1 di Fevereiru. Nhos ta tra konkluzon, purki kuzê? É el, el ta atxa ki Kabu Verdi é praia. El é praia ki el kre. El é ka kre kes otus, kes otus ilhas e kes otus konselhu. É li ki a porca vai torcer o rabo. Porquê? Porque bu ta perde kes la, kau ta perde praia. Agora nta odja mo nhos ta fika. Gentis, nu ata odja. Nu ata odja kuze ki es faze. Ses algen ki es ten ki ta sta na na kel empresa. Nhos odja kel empresa li, nhos odja. Também é importante realçar que a atual assessora de comunicação do presidente do MPD, Assessora do Gilton MPD. Alexandre, é a esposa de Saul Montrond, dono da TVA. El, donu di TVA, éra diretor di un gabineti di Ulisses Correia Silva. Agora, se mudjer é un di kel ki ta trabadja diretamenti tanben ku Ulisses Correia Silva. Ago nhos odja go, es go sta konvida go Francisco pa ba ntrivista na ses TVA. Tilivizon Aldrabon, só se kela ki é nomi di kel tilivizon. Kel tilivizon é tilivizon di Aldrabon. Tilivizon Aldrabon. Kela, ami kela, kela é Aldrabon ki Pamodi kuzê ki ta kontise? Aí es ka sa ta faze un kanpanha ku kabesa tronku i menbru. Es ka sa ta trabadja, es ka ten nada di aprizenta, es ka tene letra, es ka tene kontiúdu, es ka tene obra, es ka tene prujetu, es ka tene ajenda, es nada es ka tene. Es é so koba, insulta, manipula, kunpra votu. É kel-li ki nhos odja. Ten algen di mpd ki dizeja-m morti. El fla, Alex, N ka sabe pamodi bu ka ta móre. Agó, koitadu, Alex sa ta konkore. Agó, kuzê ki sa fadiga? Ten algen ki fla-m, Alex, abo di. Kel algen ki manda-m mensajen oji txoma-m, fla-m si, Alex, abo di bo é ka kanpanha otártika, nau. Mos fla sin, abo bu kre kóre ku, ku bandidus di Kabu Verdi. Nhos sabe pamodi? Pamodi mi é úniku ki ta faze live tudu dia, konsistenti. Ami é más di ki tilivizon di Kabu Verdi. Tudu dia imigranti ta sta li xintadu, un, dos, asves três live. Pamodi N sta priokupadu ku famílias na Kabu Verdi. N sta priokupadu ku nos famílias, ku nos jovens, ku nos konhesidu, ku nos kriansa, nos mai di, mai di famílias. Djentis, nu tene un prublema, nu tene un prublema di doidus i loukus ki sta kre toma praia. Nu ata odja, nu ata obi es mensajen, djentis. Agora nhos odja. Para, é ka kel-li. É kel-li. Está a tentar manipular o debate autárquico 2024. Há poucos dias foi amplamente divulgado nas redes sociais um debate proposto pela TVA que não foi aceito pelos candidatos do PE e CV por ser uma tentativa de manipulação da democracia. A Televisão África, TVA, não tem legitimidade democrática de organizar qualquer debate político, porque é uma ferramenta igual ao país, criados pelo MPD para manipular a opinião pública. O seu proprietário Saulo Montrond foi de 2016 a 2020 diretor de comunicação do gabinete do governo de Ulisses Correia e Silva. Foi a pedido de Ulisses que criou a TVA. Saulo Montrond é amigo pessoal do candidato à Câmara Municipal da Praia Abrão Vicente e atual chefe de comunicação da campanha autárquica do Abrão. Juntos o Abrão Vicente, o Ulisses Correia e Silva e o Saulo Montrond inventaram esse esquema de debate com os candidatos do PE e CV, não convidando todos os candidatos do PE e CV discriminando vários municípios. Também é importante realçar que a atual assessora de comunicação do presidente do MPD, Gilvanete Chantre, é a esposa de Saulo Montrond, dono da TVA. Agora nhos odja ma. Djentis, djentis, nhos fla-m kel-li, nhos fla-m kel-li pa, pa nu pode intende. Si Francisco ten razon, djentis, si, Fran, si Francisco ten razon, nhos da dedu pa altura. Nhos ta atxa ki Francisco ta setaba es disgrasi organizadu pa mpd, korpu di lixu i Montrond pa ba intrivista ta diskrimina otus kandidatu pa ba sta djuntu ku Abraon xinta i korpu di lixu xintadu ku ses leviandadi ku disparati? Nhos risponden djentis. Djentis, N kre pa nhos risponden, nhos risponden. N kre pa nhos risponden, djentis. N kre pa nhos risponden. N kre pa nhos risponden, N kre pa nhos risponden. Si, si N ten razon ô N ka ten razon. N kre pa nhos risponden si N ten razon ô N ka ten razon. Nton ka ten nisisidadi, ka ten nisisidadi di, di Francisco Carvalho ba es debate. Agora, mi N ta konvida, N ta konvida Korpu di Lixu pa ben intrivista li na Voz di Povu. Ó pa es ben debate li na Voz di Povu. Sin, purkê? Es ta fla sin, ah, mo, mo, el koraja ka ta da-s. El ja pa nhos un kuza li. Si nhos kre odja, si nhos kre oia kau tremi, nu ben nu traze-s pa Voz di Povu. Dja nhos ka ten gana odja-s li. Ele, nem Ulisses, nem Olavo, nem Corpo de Lixo, nenhum des ka ta xinti koraja di xinta li na Voz di Povo. Pamodi mi ten ki faze-s, ami N ka meste kansa kabesa nau, mi N ka intelektual nau. Ami pergunta é kel ki N tene tudu selesionadu, ki N sa spera un oportunidadi Pa dia ki nu inkontra pa N faze-s es pergunta. Pa mi N tene pergunta di desdi 7 anu, di 8 anu, ki é pa N faze-s, ki nunka N tive un oportunidadi di N sta frentu des. Senpri es ta kóre, senpri óras ki es ben Mérka es ta konvida ses algen. Alex ka ta txiga la, es ka ta dexa, es ka ta da Alex nen un txensi di sta la. Nton, pamodi ki ninhun kandidatu di mpd, ô korpu di lixu, ô pa el manda un riprizentanti, ô u ki for, ô un algen di mpd, Maika Lobu, nhos manda Maika Lobu pa ben un live li, bu ta odja si ka ta mixa kalsa. E ten ki guenta salamanku. Ma, e ten tenpu di papia, ka mi N ten tenpu di N papia. Es koiza li, ano nu sa luta, ami N sa luta é pa Kabu Verdi, ami N ka sa luta pa partidu. Nton kuzê ki N sa ta fla nhos, Francisco Carvalho é úniku ómi nes mumentu li ki ta da-nu konfiansa, ki ta brasa povu, ki ta papia língua di povu, ki ta ntende povu, ki ta konprende povu, ki ta sta djuntu ku povu, ki ta deta djuntu ku povu, ki ta mora djuntu ku povu, ki ta anda ku povu, ki ta papia ku povu. Francisco Carvalho é totalmente diferente ki porque governo di MPD ka tene nenhum projeto pa Cabo Verde. Es governo li, es es kre toma praia. Agora, nhos responde un pergunta li. Abo bu kre toma praia, ok, pronto, bu kre toma praia. Agora, mostra un projeto. Mostra un projeto. Abo bu ka pode fla, pamodi bu sa toma praia, bu ten ki toma praia. É ka di bu mai ku bu pai. É ka di bo, bu ka kunpra praia. Algen ta mora la. Ami N ten kaza la, N ten família la, N ten amigu la, N studa na liseu. Praia é ka kintal di buru. Ka praia, nen kintal di buru bu ka ta dadu mo kintal di buru ten se donu. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo bu ka pode ben pa ben pa ben fla kuma bu krê toma praia. Agora, oh, Francisco ka faze kel-li, é lixu pa li, é lixu pa la. E fla, abo go, ki prujétu ku ten na mi? Ti inda, gentis, ti inda N ka obi un prujétu di korpu di lixu. Gentis, N ten razon. Kenha ki sta nes live li pa splika-m? Nhos obi kenha ki ta fla-m un projetu di korpu di lixu pa praia. Não, nu kre faze praia pa algen ben mora tudu dretu, pa ten oportunidadi. Não, não, ami é ka kela ki mi sabe. Abo pode fla-m mil koisa, é ka kela não. Mi N kre pa bu fla-m diterminadu ki projetu. Francisco tene projetu. Kuzê ki Francisco fla? 4 fábrika dentu di praia. 4 fábrika. Un di kes Un di kes ki ta jeri tanben ke fla e ospitais dja el tene un algen enprezáriu, doutor, kliniku, algen ki studa pa ba faze un klinika privadu pa povu ka more na Kabu Verdi. Francisco sa pensa sa salva povu. Francisco ka sa ta pensa na diskoteka. Francisco ka sa ta pensa na leviandadi TikTok. Abo Francisco tanbê tene projetu di Crédito para Todos. Crédito para Todos é ker dizer kes algen ki ki sa inisia ses negósiu, ki é kazus di rabidanti, às vezes es ta prisiza di un pintxu ki é autosustentável, el ta toma kel crédito, crédito, kuzê ki é crédito? Crédito N ta da-u, kau ta paga-m. Bu ta torna divolve nha dinheru. I dispos, ku kel omesmu dinheru ta bai pa otu rabidanti. Nton, asin susesivamenti, na un valor di kuatu, di, di dos milhon di skudu. Gentis, é ka brinkadera. 2 milhon di skudu na kreditu pa rabidantis. Taxistas, kondutores di iasi, kuzê ki Francisco tene? Francisco fla, Gente, nu, gente, ele, nhos ten ki txoma Cabo Verde. Tudu nos ki sta na live, nu ten ki txoma Cabo Verde pa nu papia kes. Nu ten ki papia ku povu, nu ten ki papia ku família. Pamodi Francisco fla assim, anhos é kondutor di iasi, anhos é kondutor di taxi. Ami N ta atxa ki komu nhos konxe rota, nhos, kel-la ki é nhos sirvisu, nhos ten direitu a ten nhos própi iasi, Nhos propi taxi. Imajina un algen ki di kondutor el ta pasa pa un enprezáriu. Kel-li é u maior kontributu pa dizenvolvimentu. Francisco dja pensa na torna Praia na un sentru tanben turístiku. E tene djeu komu lugar di Charles Darwin, un muzeu di Charles Darwin, na undi ki e faze studu da siênsia ki é di biodiversidadi. Pamodi mi reprezenta Charles Darwin komu I, i na, un, kantu N sta studaba ekoturismu ku Institutu Superior Politékniku di Coimbra i Direson Jeral di Dezenvolvimentu Turismu, nha tezi éra Charles Darwin na kapital, kapital nau, na ilha di Santiagu, na undi ki el faze dos perkursu, el faze Praia, Sidadi Velha, Dispôs el faze Sidadi Velha, el faze Praia, tanben pa pa lugar Sidadi Velha pa São Domingos. Nton, Francisco tanben tene tanben formason pa jovens. Francisco tene prugrama di água na kaza para todos, pa tudu algen ten água. Água para todos, kuartu banhu para todos, kaza para todos. Nton, Francisco ta da-u konfiansa. Nton, djentis, N kre fla nhos un kuza. Nu ka ta konpara nunka es doidus di mpd ku Francisco Carvalho. Es ta admira Francisco, ma Francisco ta papia lingua di povu. Es es ta atxa pamodi se bo é fidju koitadu, ki bu ben di Vila Nova, ou bu ben di Tratxapeu, ou bu ben di Ojeni Lima, bo é ka ningen. Nau, é ka si nau, gentis. É ka si nau. Francisco é formadu, é un doutor ki sta la. Agora, tanben ekipa di Francisco sta faze un ótimu trabadju. Agora, Francisco na kel 4 anus, el ten 4 anu ta briga ku guvernu. Nhos sabe kuzê ki é un un prizidenti di kanbra, en vez di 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 ten apoiu di guvernu, guvernu ta djobe pô-l na kadia. Francisco, kantu bes ki Ulisses Correia ô guvernu di MPD kontribui pa poi Francisco la na tribunal di Kabu Verdi? Nu ta sisti-l senpri, senpri. Francisco ka xinta na tribunal. Kantu bes ki es ba fitxa i lugar di kanbra? Es fitxa kanbra kontra ma lugar di kanbra. Nhos odja, es faze vandalismu na, na, na lugar di saúdi ki Francisco faze, ki é un spasu pa servisu di apoiu di saúdi, la na São, i, la na, i, mo ki São Martinho. Es rebenta, es, es rebenta komputador, es rebenta porta. Ker dizer, es governu li é kre disgrasia na povu di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva, es es kre disgrasia na povu di Kabu Verdi. Gentis, nhos obi, li ka ten kebra santu mas. Nu ka sa ta ben odja ningen ta ben kebra santu ki fladu era governu di MPD, militantis di MPD ki sa ta kebraba santu na kel tenpu ki es pode bai di PICB. Gosi li ten internet, gosi li tudu kuza ta filmadu, gosi li tudu kuza ta odjadu. Fla, nhos imajina, nhos imajina, kel-li é un guvernu. Ami N ka si si é guvernu ô é un kandidatu pa kanbra. Ulisses Correia Silva ta kria-u konfuzon. El é un primeru-ministru ô el é un kandidatu di praia? Nhos responde nha. Gentis, N ten razon ô N ka ten? Ulisses Correia Silva ta baradja algen kabésa purki el é votadu pa el ser primeru-ministru, el ka votadu pa el ser kandidatu di kanbra. El sa ta faze papel di kandidatu di kanbra más di ki korpu di lixu, pamodi korpu di lixu ta obi kel ki el kre. É ka sin. El, Francisco Rui Semedo, ta ba fla Francisco algu ki Francisco ka sta na projetu di Francisco. Francisco ta fla, Nau, para. Presidenti é mi. É mi ki konxe praia. É mi ki ta manda na praia. Agora, korpu di lixu ka ta manda nen na N ka sa ta fla nomi, ka sin? Korpu di lixu ka ta manda na ninhun lugar, nha jenti. El era ministru di kultura, kultura sai na txon. Nhos imajina un kuza. Korpu di lixu foi pior ministru di kultura ki izisti en todos os tempos na Kabu Verdi. Nunka nu odja di kela. Ministru di kultura mas ignoranti, un ki ka ten nun noson di kultura é é, é korpu di lixu. Nhos odja, morna kaba, e poi morna patrimóniu mundial. Morna nen ka sa kantadu. Gosi é so MC. Funana kaba, koladera kaba, batuku kaba, tabanka kaba, artizon kaba, skultor kaba, teselagem kaba, olheria kaba, tudu ki é koizas kultural di Kabu Verdi, tudu kaba. Abo nhos ka sa ta odja. Gosi bu atxa un bindi di kuskus é ku dor di kabesa, bu ka ta atxa. Bu atxa un pilon, bu ka ta atxa. Bu atxa un stera, bu ka ta atxa. É un ministru di kultura ki mata tudu i todos. I kaba e fla, Praia ka prisiza di karnaval. Karnaval é só na São Vicente ki debe ten. E finansia karnaval di São Vicente ka finansia karnaval di praia. Pamodi anos di praia fla praia badiu é só makriadu. Badiu é só violentu. Pamodi ba mora na São Vicente, pamodi se mudjer é di São Vicente. É un gajo arrogante. Kel-li é na kultura, na mar. Nhos sabe ki kada anu sa ta reduzi piskador na Kabu Verdi? Nhos sabe kel-li? Un bês tudu zona tinha se piskador. Gósi nu ka ten ninhun. Ten zona ki nen boti bu ka ta atxa. Ten zona ki ten mar ki nen boti pamodi algen dja perde speransa. Algen ka tene kondisons. Un bês tinha skapa, tinha kes sirvisu ki ta judaba, ki ta inpuderaba i piskador. Ku korpu di lixu, mo piskador móre, boti móre, pexi kaba. Abo e afeta boti, ki é piskador, donu di boti, e afeta pexera, ki ta bende pexi, ma pexi ka ten, e afeta povu ki ta kume un pexi, ma pexi é riku en proteínas. Abo povu sta tudu desnutridu, ma povu sta ta kume so kes galinhas di rason. Ki é baratu gosi li. Povu ta prifiri kunpra 200 skudu galinha di ka kunpra pexi, ma pexi ka ten, pexi sta karu, pexi é so riku ki sa ta kume pexi na Kabu Verdi. Pamodi bu ka ta pode kunpra un, un kilu di atun mil i tal skudu. Ki koitadu ki ta kume atun gosi li? Pamodi nos ministru di mar é un disgrasiadu. Abraão Vicente, ó korpu di lixu, foi un disgrasia. Nton el é faze tudu. Agora nu ben odja li. E korpu di lixu era ministru di komunikason sosial antis. Gentis, nhos fla-m, xa N tra txapéu, pamodi kansa konpu barba pa xou ki nu ten ku Francisco manhan, ka N ta poi nhos publisidadi. Nhos risponde-m li, gentis. E korpu di lixu, dispôs di ki e larga komunikason sosial, nhos fla-m si ku modi ki é komunikason sosial na Kabu Verdi. Tudu algen li skrebe ki nomi ku ta ditirmina komunikason sosial di Kabu Verdi. Ami, N ten má puder. di kumunikason di ku kalker jornalista dentu Kabu Verdi. Ami, djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Ami, jornalista ta manda-m artigu ki jornalista ka pode publisita, ka pode papia, pamodi si e papia e ka ten kumida na mesa. E ta manda-m, e ta fla, Alex, so ka bu fla nha nomi. E kel-li, e kel-li, e kel-li, kel-li. E ta manda-m artigu, N ta lé, N ta poi na kabesa, N ta ben, N ta faze live. Imajina, mi N ta faze papel di jornalismu. Sta algen ta móre tudu dia na Kabu Verdi, ninhun jornalista ka ta pode papia. Ka ten un prugrama, un jornalista pode fla sin, no, mi ten kria un prugrama so pa fala di kes morti li, pô nu ten ki sabe razon di morti. Kel óra dja kel jornalista ka ta odja se se banku ta fitxa, pamodi kel óra el ta koredu kel. Kel óra el ta labantadu un prosésu disiplinar. Kel óra Ulisses Correia ka ta xa-l ten kumida nen pa se fidju na kaza. Kel óra dja é prejuízu, é dor di kabésa. Tudu algen déntu di kel di kel di kel lugar ki el ta trabadja ta ta ngunia kel. Pamodi kuzê ki ta kontise? Pamodi nu ka ten kumunikason susial. Pur isu ki TVA, ki é Tilivizon di Áfrika, ki é kel Brandon, ki Ulisses Correia Silva éra diretor jeral di kumunikason di Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva fla-l pa kria un enpreza ki é TVA, ki é Tilivizon di Áfrika, ki é ka di Áfrika, ki é ka di porkaria ki N ka kre ben koba. Kel tilivizon la é un porkaria. Ami N ten ma puder ku kel porkaria la, pamodi es es ka bali pa nada. Nhos sa ta odja. N ka kre ben irita bo, N ta xatia gosi li, pamodi es pa tilivizon di Afrika. Abo ki dia ki nhos liga Afrika? Francisco faze, nhos obi, Francisco faze enkontru i tanbe na diplomasia entri kanbra, e faze, mo ki N ta fla-u, e faze parseria ku kanbra di Dakar, ku kanbra di Bamako, ku kanbras di di mas dos país di Áfrika ki N ka sa ta lenbra nomi muitu ben, i tanben ku kel kanbra la Brazil. Nhos sa ta odja? Francisco vira pa Áfrika. Tudu guineensi debe vota na Francisco, tudu nigerianu debe vota na Francisco, tudu senegalês debe vota na Francisco, Tudu kes stranjerus afrikanu ki sta dentu di praia, tudu é Francisco pamodi es nunka es ronbadu baraka, nunka es é sotadu, nunka es tomadu ses bens, nunka es maltratadu. Ba Sucupira bu ta atxa un monti senegalês la ku ses trabadju, ku ses vida, ta djuda ses família la Senegal ta ganha dinheru na Kabu Verdi. Nton Francisco é un é un prizidenti top. Francisco ka ta konpara kes. Agora nu ben odja kel li djentis ki N kre poi nhos pa nu tirmina live. Pamodi é muitu inpurtanti nu odja kel parti li. Dja nhos obi, gentis? Nu obi. Nhos obi kel-li, ok? Gentis, nhos obi. Nhos spera N subi-l son. 13, Dipôs di dibati na rádiu, 21 óras ta sta en diretu Alex Évora. Tudu pergunta ki nhos tene, nhos pode ben manda, nu ta ba responde-l ku tudu alegria, ku tudu gostu. Xa N torna ripiti-l pamodi kel-li bale pena pa ripiti. Nhos spera di gentis. Nhos obi. Gentis, gentis dja da ataki. Nhos obi. Gen sta li pa konvida nhos. Si nhos tene perguntas pa nhos faze, dia 13, dipos di dibati na rádiu, 21 oras, ta sta en diretu Alex Évora. Tudu pergunta ki nhos tene, nhos pode ben manda, nu ta ba responde-l ku tudu alegria, ku tudu gostu. Gentis, kel-li ki é prizidenti. Un prizidenti ki ta valoriza bu trabadju. Pamodi es skodje voz di povu é pamodi nhos. Xa-m splika nhos un koza mutu inpurtanti li. Francisco Carvalho ta pensa futuru. Francisco Carvalho ta ba buska kel algen ki nos ki ta sta li na kel prugrama li, e kre djuntanu pa el ponu tudu djuntu pamodi el ta konekta ku diáspora. I kuzê ki nu ta ben faze? Nu ten ki faze es pergunta es Francisco. Francisco, ki kontributu nhos faze? Kel-li é ka grandi pergunta. Jenti, nhos ba ta skrebe, pamodi é manhan, é manhan, N ta ben da nhos óra. Nhos ba ta skrebe ki kontributu ki nos imigranti nu pode da. pa Kanbra Munisipal di Praia duranti es kanpanha y tanbe na dia di ileisons? Kuze ki nu pode faze pa nu ajuda Praia para Todos? Kel é maior pergunta ki nu pode faze-l. El goi ta fla-nu go ki instruson ki el ta da-nu. Purki gosi tudu algen ten tilifoni, tudu algen ten internet, tudu nos nu tene família na Kabu Verdi. Manhan é pa u sta di fatu nu bai nu resebe na Francisco Carvalho. Gente, ami N ka ten fatu. Ka nhos ka nhos pun dor di kabesa no. Não, N ta bende makakon nton, N ta bende nha kuza di trabadju, pô, ami é artizon. Ami N ka pode kóre ku nha identidadi. Ami N ka meste fatu. Ami, ami, modi ki es fla? Ami N ka meste baka ku bixeru, nau. Ami N ka meste baka ku bixeru, nau. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Francisco krê traze-nu djuntu. Francisco krê djuntanu. Francisco krê aproxima-nu. Francisco krê mostra-nu realidadi di Praia. Francisco krê poi Praia na kurason di kada un kabuverdianu. Francisco ka sa ben briga. E nega es debate pamodi é manipulason. Es es krê géra, es krê violénsia, es krê koba, es krê difamason, es krê manipulason, es krê labanta lébi, konta mintira, infámia, sô algu ki Praia ka meste. Gentis, gentis, nhos risponde-m li. Se pa prubléma, nu ka meste prubléma. Abo pa pro, abo la Cabo Verde bandi problema. Bo, eh, nhos obi un coisa muito importante. Kili, ami keli ki N ta admira Francisco. Nhos obi li. Abo pa problema, ano nu sta dentro problema. Responde un cabo verdiano ki sta na Merca. Decide ba Cabo Verde, bu ten undi bu ta para. Bu ten ki a Portugal. Ka po a Cabo Verde. Si bu ka kre ba Portugal, bu ka ta ba Cabo Verde. Keli, gente, agora, abo ku ta sai di Merca, Ulisses Correia Silva é o maior fracasso homem do mundo. Nhos odja, abo ku ta sai di Merca, po a Cabo Verde, abo é com, ka ten um imigrante ki ta bai ku um mochila na costa ku um bolsa na mão, ku um carry-on. Imigrante ora ki ta bai 5 maleta, 6 maleta. Agora imagina agora, Bu ta txiga na aeroportu na Boston, bu ta panha avion. Pa panha avion, bu ten ki paga exsesu di tudu kes bagajen ki sta la pa ba Purtugal. Ora ku paga exsesu di bagajen, si bu bai ku 5 maleta, di kada un maleta, di kada kilu, ora ku ta ben odja, dja bu sta na sentu i tal 200 dola pa kada un maleta. Nhos sa ta ntende, gentis? Si bu ten 5 maleta, bu ta poi 200 dóla kada maleta, eu sa na 1000 dóla só em excesso de bagagem. Ou eu sa na uns 700 ou 400 si bu bai ku 5, 6 maleta. Bu ka ta pode bai kel própi, mas bu ka ta bai. E dispos, bu ta Portugal. Óra ki txiga Portugal, abo é possível di bu paga más otu excesso la pa bu txiga praia. E óra ki txiga praia, bo bai di fogo, mo ta ba fogo. Abo é di mai, mo ku ta ba mai. Abo é di São Nicolau go, modi ku ta ba São Nicolau? Gente, é um coisa muito importante. Nhos obi um coisa li. Ami, N sta li ta luta kontra korupson. Nhos sa ta obi? Ami N sta li pa kore ku bandidus, pa kore ku ladrons, pa kore ku algen ki sta distrui país. Mi N ka sta li na brinkadera nau. Txeu algen ta fla, Olex, N ka se ma u ka ta larga-s na mon. Gentis, el li, si nhos kre larga, ami é uni, ami N ka ta pagadu. Si nhos kre larga Kabu Verdi na mon, nhos bai so pa nhos ba pa festival, pa festa, Nossa Senhora da Luz, Nossa Senhora da Graça, Nossa Senhora di Rosário, nha São Filipe, nhos, kel é nhos problema. Ami N sta pensa na kel koitadu di Praia. Ki na kanbra di Oscar nhos sabe kantu baraka ki ronbadu djentis ami n odja para li para li mostra nhos storial ok xa mostra nhos storial djentis un del nhos ben odja storial. Nhos ben oia storial, ok? Nhos ben oia storial. Gentis, nhos ben oia storial di Oscar, ok? Nhos odja. Nhos ben odja. Pamodi ami N sta li a sériu. Gentis, ami N sta li a sériu. Nhos odja. Kel-li ki korpu di lixu ta ben faze. Passadas 48 horas, a É Câmara triste, Municipal gentis. da É Praia triste. deu seguimento à demolição das barracas na pequena comunidade em Palmarejo Grande. A nossa equipa de reportagem falou mais uma vez com os moradores que ainda não aceitaram a proposta em viver por 6 meses numa casa alugada. Gentis, nu ata oia mas otu. Nu en odja. São ao todo 12 barracas destruídas. Para. Nu ta bai otu. Nu ta bai otu, gentis. Demolição da barraca. Nhos odja. Nhos odja kuzê ki governu, governu di MPD faze. Nhos odja. Dezenas de barracas já foram demolidas no bairro de Boa Esperança, na Ilha da Boa Vista, no âmbito do processo de requalificação e expansão. Nhos odja, nhos odja, nhos ba ta odja. Nu ta ben odja más. Nu ta, nu, gentis, nu sa ta ben odja koisa sériu. Para, nu ta bai más pa tras. Nhos para di, nu ta bai más. Gentis, é só koisa tristi ki sta li, nu ben odja. 3 anu, nu ta bai. Alto da Glória, para. Nhos odja. O bairro Alto da Glória é uma zona periférica da cidade da Praia, onde vivem centenas de pessoas, a maioria em péssimas condições, sem saneamento e sem água canalizada. É um bairro onde é possível encontrar várias moradias que são construídas na clandestinidade por não haver condições de comprar um terreno. Situações que a Câmara Municipal diz que tem vindo a acompanhar por forma a impedir essas construções e, na sequência, demoliu algumas barracas neste bairro deixando roupas, camas, utensílios de cozinha e dentre outros pertences dos moradores jogados no meio da rua. Uma ação que deixou jovens, donas de casa e crianças sem teto em meio à pandemia do Covid-19. Gentis, em pleno pandemia, gentis, gentis, a minha mágoa, xa-m papia ku nhos, oji N sa papia ku nhos, a minha mágoa ki N ten, nhos ka ten. Bu sa ta imajina, abo em pleno pandemia, em pleno pandemia, Covid-19, tudu mundu dizusperadu na Amérika, na Inglatéra, na Holanda, na Europa, na tudu kau du mundu, ago na Kabu Verdi ki ka ta produzi nada. ki ka ten medisina, ka ten ospital, ka ten anbulánsia, ka ten nada. Governu di MPD ba distrui baraka di koitadu en plenu Covid 19. Nha jenti, kel-li ke. Abo para alén di tudu algen ku medu pa ka móre di Covid, agora go djentis gosta ta ba ronbadu ses baraka. Baraka é ka baraka, baraka é ranha seu pa el. Nhos odja, nhos oia notísia, nhos obi ku nhos obi kel-li ki korpu di lixu sa ta ben traze pamodi guvernu di mpd. Gentis, lives ki N ta faze é live spiritual, pur isu ki N ta pidi nhos dizimola. Un beju pa Deus, ó Deus na séu, el dizimola ki N ta pidi nhos. Nhos pega tilifoni nhos txoma família pa ka vota nes disgrasa di nhos odja. Na rua mi e pasa dentu baraka si kre sta klandistinu un kalker lugar basta nka sta na rua pa npanha duensa pa nka bota argen duensa bu sta ntende nta ben prifiri sta nun lugar ke pa nsta mas safety bu sta Ma ntende. gosi sinhor dja ka ta pode. Nka pode gosi ma e nta tenta pamodi nka ten undi bai. É li ki Nhos ten ki odja. fika. Norberta Smith também é uma das pessoas que viu a sua habitação a Kel-li ki é ser korpu di lixu. demolida numa altura em que a ilha de Santiago ainda está no estado Kel-li de ki é korpu di emergência lixu. devido à pandemia do Covid-19, onde a ordem é ficar em casa para prevenir desta doença. Mas ela questiona onde morar nestas condições depois que a sua habitação foi demolida. Nha rapazinhu ki dexa entradu ta txoma-m, ta fla ma el ben labanta-l detadu seti i tal. Kel óra nen kanbra inda ka abri. Seti i tal ki el txoma-m pa ben pamodi el sa ta ronba-l kau. Pamodi? Ami ta trabadja pa N kria nhas fidju. N xinti orgulhu pamodi N trabadja pa N kria nhas fidju sikrê N ka ten nada. Má mi ten direitu pa N ten un parada di txon sima tudu ser umanu Nhos pa obi. mora. Mãe de oito filhos, entre eles três menores, sem trabalho e agora sem uma casa para viverem. Entretanto, reconhecem que não podem estar a construir casas na clandestinidade, mas sem terem para onde ir, as pessoas arriscam e fazem a construção de novo, com a ajuda dos moradores. Mora li pamodi falta di kondisons, ma nu ka ten komu paga renda, mi ku nha mai ku nhas irmons li, tudu mundu Mai sta na ku rua, irmon imajina ku bo ki ta mudjer. faze go, nha família na rua, nha mai na rua, nunde ki nu sta mora en plenu kuarentena, es ka pensa na primeru pesoa, es pensa Dja nhos komu si odja? fosi es ki staba li, ses strada, ses ta xinti sabi. O edil Oscar Santos já tinha pronunciado sobre este Nhos odja? assunto, ressaltando que com o crescimento da cidade, o foco será acabar com as constru. Dja nhos odja kuzê ki governu di mpd é kapaz? Dja nhos odja kuzê ki governu di mpd é kapaz? Gentis, es governu li é un governu dimonieku, é un governu ki ka ten piedadi, é un governu ki algen en plenu covid 19, rapaz ku se mai, ku se mudjer, ku se fidju, ku ses irmon ba faze ses baraka na undi ki el ta trabadja pa es ten un kumida. Modi ki kes algen la ta pupu? Modi ki kes algen la ta xixi? Modi ki kes algen la ta kume? Modi ki kes algen la ta toma banhu? Na undi kes algen la ta kuzinha? Na undi ki es ta kume? Nhos responde-m. Dentru di kel baraka ki es el lugar abandonadu, kar ka ta bai, ka ten lus, ka ten sgotu, ka ten agua, ka ten pulisia, ka ten ninhun suguransa. Má es es staba konfortadu na ses txon ku ses baraka. Pa guvernu di Ulisses Correia Silva, di Abraão Vicente, Mo nhos é, mo nhos, mo nhos ka ten kurason na odju. Anhos é mau propi. Ta pega, ta ba ronba mudjer grandi. Gentis, gentis, imajina, algen ronba-u bu baraka, bo ta mora bo so, bu ta distranka. Ago bo ku mudjer, ku fidju, ku bu mai go. Inda nhos kre pa Francisco ba dibate ku kes manipuladores la? Nhos risponde-m. Gentis, nhos risponde-m. Nhos kre pa Francisco ba mistura ku kes algen la? Nhos risponde-m. Gentis, kel-li é kuza más mágua ki ten. Agora nu ta kontinua ta odja-l. Clandestinas. N ta traze un monti gósi li. Informal. Gaju li El é di bairro, é di Sá na bairro. Antes de ser primeiro, antes de ser presidente de Câmara, Oscar. E, e, fla, é clandestino mora assim. A boi é mau próprio. Boca tem coração na odjo. A boi é alguém, gente, tem alguém que hora que morre, nem diabo que tá recebendo no inferno. Pamodi ele tem que vai fazer sem inferno. Pamodi imagina. Ami, Presidenti di Kâmara, en plenu Covid 19, algen tudu dizusperadu, tudu algen ku medu kuma ta móre, tudu algen ku prubléma, tudu banku fitxadu, tudu kaza fitxadu, tudu algen dentu kaza fitxadu. Agóra bo ku na bu baraka fitxadu, algen ta ba ronba-u bu baraka ku bu mai, ku bu mudjer, ku bu fidju. Mo, modi? Kes algen la Era pa staba tudu na xinti. Mo, mi ka, ka ta da pa N papia pamodi si mi N papia ta bai dimás. Pamodi ami N ka ten rispetu pa MPD. Pamodi kuzê ki MPD faze, nunka ninhun guvernu na Kabu Verdi ka faze. Di kela nunka nu odja. En plenu Covid 19. Nu kontinua. Nu obi-l ta papia. Legalização das habitações, temos mais de 11 mil pedidos, muitas, muitos destes pedidos já foram autorizados, mas com condições, as pessoas têm que pintar as suas casas, construir casas de banhos. Nhos odja. Algen ten ki pinta kaza, ten ki konstrui kaza di banhu. Francisco sa ta faze kaza di banhu. Gentis, gentis, tudu algen ki sta di nes live, tudu algen ki sta di nes live, bu ta pensa pa un notísia di ka na Cabo Verde. Nhos responde se é verdade ou mentira. N traze nhos un kuza ki durante Covid nu ka sa ta kuza pa tudu algen sa preokupadu ku Covid 19. É kel-li ki ta dimostra kuzê ki MPD é. É kel-li ki ta dimostra inkapasidadi sentimental. Ami N ka sa fala nhos di faze ospital, di faze kel-li nau, di faze obra nau. Ami N sa ta fla-u di mudjer ku mininu nobu na mama. Mininu ta txora, ku otu mininu na mon, baraka ta ronbadu, mai ta txora, imajina, mininus tudu traumatizadu. Ami kel-li nunka N pensa si ta kontiseba na Kabu Verdi. Nu ata odja. Isso é uma parte de quase que legalizar aquilo que é assentamentos informais. Não obstante de estarem na ilegalidade, pedem que as autoridades criem soluções para sobreviverem e Nhos odja. revoltados dizem que, atendendo à situação, este não é o momento para deixar famílias sem um teto. Gentis, nhos imajina. Abo no covid governo di mpd di Ulisses Correia Silva ku Oscar Abrão como ministro di comunicação social. Kel programa li dadu na Record, ka dadu na televisão di Cabo Verde, dadu na Record, é Record ki sa ta da. Nhos kre, nhos kre kel homi la Nhos kre korpu di lixu pa mata nhos? Nhos risponde-m. Nhos kre pa korpu di lixu mata nos família? Nhos risponde-m. Pamodi kel-li nunka, di kel-li nu, Gentis, di kel-li nunka nu odjaba na nos vida. Di kel-li nunka nu imajinaba ki nu ta tinha un governanti ki ta pega koitadu en plenu covid 19 ku mininu ku mai ku mudjer ku fidju ku tudu baradjadu pa bu rabental se baraka po dexal dibaxu di sol sen arvuri kau é seku ka ten sonbra ka ten nada ku kama ku kadera ku meza ku jilera stragadu ke so pa poi pa guarda kumida pa ratu ka kume ka ten kuartu banhu di pupu. Ka ten kuartu banhu toma banhu bu bu, bu distrui tudu ses kuza mo ki es ta bisti mo ki es ta toma banhu mo ki es ta kume mo ki es ta deta mo ki es ta sukundi di ventu di friu e jenti el korpu di lixu é di es guvernu ki staba la. Agora, gentis, kuza é txeu di mostra. Kuza é txeu di mostra. Nu para li. N sa djobe so kes ki é más karegadu, ok? Nu ata djobe. Nu ata djobe. N ta atxa más un otu. N ka kre pô-l pa fika longu, pamodi ta fika mutu longu, gentis. Para. Ten mas, pamodi un monti kuza. Demolison, demolison. Nhos, nhos odja, demolison na kampa pa demolison na Xada Grandi. Nhos odja mas un otu. Para, xa N ka bai na kel-li. Xa N bai na mas un otu. Falta para, N ka tene óklu. Gentis, kel guvernu li, N ka kre ben entra más. Gentis, pa N ka ben fika más, pa live ka ben fika longu, nhos tudu nhos grava. Pamodi di kel-li dja nu dura nu ka odjaba. O bairro Alto da Glória é uma zona. zona periférica da cidade da Praia, onde vivem centenas de pessoas, a Centenas. maioria em péssimas condições, sem saneamento e sem água canalizada. É um bairro onde é possível encontrar várias moradias que são construídas na clandestinidade por não haver condições de comprar um terreno. Situações que a Câmara Municipal diz que tem vindo a acompanhar por forma a impedir essas construções e, na sequência, demoliu algumas barracas neste bairro, deixando roupas, camas, utensílios da cozinha e de entre outros pertences dos moradores jogados no meio da rua. Uma ação que deixou jovens, donas de casa e crianças sem teto em meio à pandemia do Covid-19. Abo governo di MPD é, é tudo projeto di um governo ou di Câmara Municipal di um partido é pa faze teto, é ka pa tra teto. Djentis nsa sertu ou nsa erradu? Djentis nsa sertu ou nsa erradu? Djentis nhos risponden si nsa sertu ou nsa erradu. Abo ora ku bu entra ke bo é presidenti, abo se pa tra teto é midjor bu ka entra, bu dexa sima sta. Abo é pa bu faze es teto. Ti teto di baraka es rinka. Nton kuze ki N kre fla nhos? N ka kre faze es live di mas longu, N kre dexa nhos es mensajen li, para li. N kre dexa nhos es mensajen li di di Francisco Carvalho ki e dexa pa nhos tudu obi pa nhos pripara manhan nhos pripara manhan djenti djenti nhos pripara manhan nhos pripara manhan pamodi manhan N ten kel grandi enkontru ku Francisco Carvalho ali Nhos obi. Gen sta li pa konvida nhos. Si nhos tene perguntas pa nhos faze, dia 13, dipos di dibati na rádiu, 21 oras, ta sta en diretu Alex Évora. Tudu pergunta ki nhos tene, nhos pode ben manda, nu ta ba responde-l ku tudu alegria, ku tudu gostu. Gentis, ka nhos perde es oportunidadi li. N ta para pa li, purki Kandidatu korpu di lixu é mau kandidatu pa povu. Agora, kuzê ki N sa ta fla nhos nes mumentu li, nhos pripara manhan, nhos konpartilha live é 4 ora y 45 di Merka. Manhan ku ku Doutor Francisco Carvalho. Doutor Francisco, xa N ka fla-l doutor, pamodi Francisco nu ka meste fla-l doutor, nu fla-l povu. Ku povu Francisco Carvalho, 4 y 45 di tardi, óra di Merka, Francisco Carvalho ta sta na Voz di Povu li ku nos tudu, nes prugrama. Tanbê, na óra di Kabu Verdi, el ta da-u 8 óra i 45, ki é 20 óra i 45. 20 óra i 45, na óra di Kabu Verdi. Manhan, povu Francisco Carvalho ta sta ku nos li. Un praia para todos. Dispôs, na Purtugal, é 21 óra i 45 minutu. 21 óra i 45 minutu na óra di Purtugal. Tudu algen ki sta na Purtugal, nhos sta atentu pa nhos entra na live, pa nhos odja, pa nhos kumenta, pa nhos pergunta, pamodi é un koiza inpurtanti, pela primeira vez ki sa ta izisti. Francisco Carvalho komu Presidenti di Kâmara, gosi li sa ta kandidata pa el kontinua ta faze un silenti trabadju ki el sa faze. Nton, Francisco Carvalho, 21 óra y 45 na óra di Purtugal. Dispôs, na óra di Fransa, Olanda, Inglatéra, Suísa, Suésia, Dinamarka, Luxemburgu, Itália, é 22 óra y 45 minutu, Francisco Carvalho ta sta na Voz di Povo, ki é bu prugrama. Bo ki sta li, ka nhos skese, bo ki sta na Merka é 4 y 45. Prepara bu pipokas, prepara bu sumu, prepara bu agua, prepara bu xá ou bu kafé. Si bu ta bebe bu servejinha, bu poi bu servejinha desdi oji, bu guarda-l, bu pô-l au ladu ku bu matutanu ki sta fla chips ô ku alguns i alguns kuza ki é pa poi na boka sô pa pode akonpanha-u bu serveja ô un vinhu, bu xinta na bu kadera sufá. Komu sta friu, fitxa tudu kau, si sta friu bu poi bu hit, bu xinta, bu diskansa. Pega bu fidju, pega bu mudjer, pega família interu, bu pode xintadu fla sin, oji nho sa ta ben viaja pa praia. Na voz di povu. Xa-m odja li. E keju fresku, si, ya, si kre bu ta poi keju, bu ta faze uns fatias di pon. Nhos, nhos faze-l, li, nhos enjoy. Pamodi kel-li, snacks, é snacks ki N kre flaba ki pasaba. Nhos poi nhos snacks, nhos enjoy. Pamodi kel-li é un live ki nhos ki sa ta ben faze. Tudu algen, oji, pensa un pergunta. Ki pergunta bu sta faze Francisco Carvalho? Skreve-l pa bu pode faze-l pergunta li na Voz di Povo. Pamodi ten un koza inpurtanti ki Francisco relasiona. Francisco fla si, Uau! Voz di Povo é na tilifoni. Tudu kabuverdianu ten tilifoni. Nton, si é pa N ba TVA, ki é di manipulason, di mintirozu, di un tilivizon ki ta traze sô blasféma, purki é di Ulisses Correia Silva, é di Olavo, é di guvernu, na undi ki donu del, ki é Monton, éra prizidenti di, éra diretor di kumunikason, di, di, ta fazeba parti di kumunikason sosial di primeru-ministru Ulisses Correia Silva, y mudjer di kel donu di kel, di kel tilivizon y ki es fla di Áfrika, ki ka éra Áfrika, ki é TVA, A el e ta faze parti tanbê na susedoria di primeru-ministru. Nton, ali, kuzê ki Francisco pensa? Francisco fla si, Djentis, pa N bai na língua di povu, pa N tirmina kel-li na língua di povu, pa N tirmina kel-li na língua di povu, djentis, ali, nos língua é bunitu, pamodi la bu ta papia purtugês, li bu ta papia kriolu. La é kopu leti, li é di nos tudu. Na ko, na, xa bai na língua di povu. Nhos da un dedu pa altura, djent. Djentis, nhos da un dedu pa altura se pa N papia na língua di povu. Se pa N papia na língua di povu, djentis. Djentis, nhos kre pa N papia na língua di povu? Na linguajen di povu. Nhos da dedu pa altura. Não, ami N gosta di, ami N gosta óra ki ta dadu kel dedu pa altura, dedada. Tudu algen gosta di dedada. Bu pode sta na kuartu banhu. Xintadu na tualet ki é na pia ô bu sta la txada ku bu tilifoni. Francisco é un gaju, Francisco é un imajináriu, gentis. Bu pode sta ta piska na boti, má bu tene bu tilifoni. Bu pode sta na horta, bu tene bu tilifoni. Bu pode sta na kaxueira, bu tene bu tilifoni. Bu pode sta na undi ki bu sta. Na trabadju na Merka bu ta toma break kel ora bu ta xinta bu ta tak tak djo entra djo konekta ku Francisco Carvalho. Kuzê ku bu ta faze? Tudu algen ten asesu a el. Sta bai dibati. Ah, Tijuka, no, Francisco afinal ka, ka, sta bai, no, Francisco sa ta ben voz di povo, mo. Pamodi dibati e xa mostrou pamodi ki Francisco ka sta bai dibati. Nhos odja di gentis. Nhos intende pamodi ki Francisco ka sta dibati. 4. Há poucos dias foi amplamente divulgado nas redes sociais um debate proposto pela TVA que não foi aceito pelos candidatos do PEICV por ser uma tentativa de manipulação da democracia. A Televisão África, TVA, não tem legitimidade democrática de organizar qualquer debate político, porque é uma ferramenta igual ao país, criados pelo MPD para manipular a opinião pública. O seu proprietário Saulo Montrond foi de 2016 a 2020 diretor de comunicação do gabinete do governo de Ulisses Correia e Silva. Foi a pedido de Ulisses que criou a TVA. Saulo Montrond é amigo pessoal do candidato à Câmara Municipal da Praia Abrão Vicente e atual chefe de comunicação da campanha autárquica do Abrão. Juntos o Abrão Vicente, o Ulisses Correia e Silva e o Saulo Montrond inventaram esse esquema de debate com os candidatos do PEICV, não convidando todos os candidatos do PEICV discriminando vários municípios. Também é importante realçar que a atual assessora de comunicação do presidente do MPD, Gilvanete Chantre, é a esposa de Saulo Montrond, dono da TVA. Municipal di un partidu é pa faze tetu. É a esposa de Saulo Montrond, dono da TVA. Gentis, dja nhos intende? Francisco Carvalho, es kria un armadilha. Xa-m splika nhos na lingua di povu. Xa-m splika nhos na lingua di povu. Guvernu di mpd ten un enpreza submisu ki donu di kel enpreza éra diretor di kumunikason sosial di dipartamentu di Ulisses Correia Silva. Nton, a pididu di Ulisses Correia Silva, es kria TVA na undi ki es ta ben pa es kanpanha pa es ben traze dibati di kandidatu. Mas donu di kel enpreza ki trabadja ku Ulisses Correia Silva é kolega di Abraão Vicente, ki é korpu di lixu. I tanbê mudjer di, di kel donu di TVA, TVA, ki é di Áfrika, má ki é ka di Áfrika, ki é mintira, é TVM, Tilivizon MPD, pa manhan pa ningen, pa, dja N ta pidi nhos, ningen pa ka odja prugrama di TVA. É un instrumentu di guvernu. Nu ten ki ben da kel TVA na txon. Kanpanha kontra TVA. Pamodi TVA é un instrumentu di guvernu, el ka ten lijitimidadi pa isu. Nton, pur isu ki Francisco Carvalho nton disidi ki dispôs di un dibati ki el ten na rádiu di Kabu Verdi, el ta ben pa live li na Voz di Povu pa el ben papia ku nhos. I Francisco Carvalho faze es pididu li. N ta torna ripiti-l. Francisco Carvalho faze es pididu li. Nhos para li, gentis. Francisco Carvalho faze es pididu li. MPD está a tentar manipular Nhos o para. debate autárquico. Francisco Carvalho faze es pididu li. Nhos obi. Gen sta li pa kovida nhos. Si nhos tene perguntas pa nhos faze, dia 13, dipos di dibati na radiu, 21 oras, ta sta en diretu Alex Évora. Tudu pergunta ki nhos tene, nhos pode ben manda, nu ta ba responde-l ku tudu alegria, ku tudu gostu. Pur isu ki N ta fla-u más un bês, manhan ka bu perde es prugrama li, purki manhan É show di bola. Tudo cabo-verdiano ta conecta porque Francisco é nos coração di capital di Cabo Verde, Praia Maria. E debe sta entregue na mon di Francisco Carvalho outra vez. Por isso ki nos inimigo ki é governo kre tra Francisco di la. Agora, é pa kel-li ki governu foi ilijidu, pa kóre ku Francisco. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, Francisco komu un gaju intilijenti, el fla, no, para, ami é di povu, ami N ta sta djuntu ku povu, ami N ta mora na Vila Nova, na subida di Ponta d'Agu, na Beku-Beku. Nton, komu tudu algen ten tilifoni, Nton nu ta faze-l na tilifoni. Kel-li ki ta fladu ómi intilijenti. Pamodi óra ku xinta peranti un tilivizon, xa-m splika nhos un koiza li, pa nhos tra kel-li di kabésa. Tilivizon, kel-li é leitura ki N faze, konhisimentu ki N adikiri. Tilivizon sa ben kaba. Tilivizon sa ta ben torna dijital. Dijital ker dizer na tilifoni. Dje e txeu algen ka ta txeu txeu prugrama ta dexa di izisti pamodi ningen ka kre ben fika moda un robô. Bu ta fika paradu ta oia tilivizon. El ka sa ta odja-u, el ka sa ta leu, el ka sa konektadu ku bo. Tilivizon ta para-u, e ta manda na bo. Pamodi? Pamodi e ta pô-u kel ki el kre. Ma na live. Di voz di povo é bo ki ta poi Si el é ki sta ma Lixemburgo na hora di Lixemburgo é na hora di Lixemburgo é 22 hora e 45 minuto Lixemburgo, Holanda, Suíça Gente, nhos prepara família pamodi e, e, N ta ben nhos kre pa mi di fato Ta da-m grasa pamodi txeu algen ta bisti fatu ma kabesa sta vaziu. E ta pensa ki bisti fatu pô-l intilijenti. Nau, gentis, nhos obi un koisa li. É ka viva Alex. É ka viva Alex, é viva voz di povu, é viva nhos. Francisco ka ben pamodi mi. Si ka tinha nhos, Francisco ka sa binha. Lau. Lau, lau, para li. Ami é diferenti di korpu di lixu. Korpu di lixu el é intelektual, el é intilijenti, pamodi el é di susésu, el é kel-li, el é kel otu, el é kel otu. El, Alex ku Francisco, anos é algen más koitadu ki ten. Gentis, bu krê ten susésu na vida, bu ten ki sigi mandamentu di Jizus. Jizus kantu ben mundu, Jizus ka faze prédiu, Jizus ka faze arranha-séu, nen Jizus munta buru. Jizus deta na txon. Jizus anda djuntu ku koitadu. Nton Francisco fla, Ami mi so, mi N ka nada. Ami mi so, ku nha dos pé na txon, N ka nada. É ekipa ki ta funsiona. Francisco sa ta ben es live li é ka pamodi Alex. E sa ben es live li é pamodi nhos. Pamodi Francisco é povu. Francisco ka sta li pa Alex. Francisco sta li pa povu. Nton, komu prugrama é di nos, é di nos. Francisco sta li pamodi nos. Voz di povu. Anhos li, nhos pripara nhos pergunta, nhos sumu, nhos matutanu, nhos snack, kafé, lau. Abo bu ta, bu ta da bu fuminhu di padja, pa bo é rasta, ka ten nada, bo li é legal. Fuma un bon padja, bu xinta pa bu spera pa bu oia kel-li é filmi di rialidadi di Kabu Verdi. Pamodi Francisco ta ben mostra tudu pergunta ki foi fetu. Makaku, makaku ku fatu, makaku ku fatu, kel-li é brinkadera. Makaku di Kabu Verdi sta tudu fatiadu. É, txa outra lá, tá ligado? Ka mesti fatu, personalidade algen ki ta konta. Tijuka é si própi, nton N ta ben di makakon, di makakon. Gentis, nu pripara tudu nhos, nhos konpartilha, nhos konvida algen, nhos txoma na tilifoni, nhos fla ma manhan nu tene Francisco Carvalho na Voz di Povo, nhu nu faze-l novidadi. Gentis, kaba na língua di povu. Francisco, antis di live pensa, Francisco, bu ten ki papia na língua di povu. Língua di povu signifika pa tudu koitadu ki ta obi ta ntende. Ka ten spreson di intelektualidadi, pamodi li é di povu. Povu meste prende i prende ku algen ki ten konhisimentu moda nos. N ka gosta di fla Francisco doutor. Francisco txoma povu Francisco Carvalho. Kel-li ki N ta ben oia dja. Nton nhos pripara, dja N tene pájina, dja N tene pájina. Na Eli Semedo, abo, abo di bo, di bo ka bali. Eli Semedo, abo tanbe povu. Si kre bo é di korpu di lixu, faze kartás. Ó, Danielson, Danielson, ka ten kartás. Ali kartás ba na nha pájina, nhos ten publisidadi. Ka ten kartás. Francisco fla, koitadu ka meste kartás. Koitadu meste kumida na mesa. Tag minha primo pa N oia. Gentis, tudu algen ta konpartilha pamodi nu ta kumesa óra di Mérka 8:45 i 8:45, 20 óra i 45 na Kabu Verdi, 21 óra i 45 na Purtugal i Spanha i 22 óra i 45 na Fransa, Inglatéra, Holanda, Spanha i Spanha ma Itália, Lixenburgu. Nos tudu, N perguntau si dja bu tene pájina di di for Força Cabo Verde ok Página Não não ah ah ele si medi dizimola ma dizimola abo bu ta traze so coisa pa complicação ele oh ele ele Ntende ele ele Djan flau e sta na tudo alguém ta odja abo bu ka sta li ta odja live e kili ki é live Francisco fla e kili e kili e kili e kili e kili ki nu sta ta ben odja e li ki nu sta ben odja Francisco e ka e ka na assembleia não e li Li asenbleia di povu. E li. Bu ka meste ben, li ka meste intelektualidadi ku pergunta txeu. Pripara, ó Hélio, pergunta. Pripara bu pergunta manhan bu traze, bu ta faze, N ta fla Francisco, ok? Hélio Semedo, komu abo é korpu di lixu, ben bu ta faze pergunta nu ta respondeu. Kalma, ami ki ta kalma. Live natural, ok gentis? Nton, un boa noiti, un boa tardi, nhos pripara, nhos ba, nhos deta diskansadu pamodi manhan Facebook ta toka lumi. Kes algen di, tanbe N ta fla, algen di korpu di lixu dizimola, ka nhos meste ben spreta. Li ka ta spretadu, li ka ten paredi, ka ten nada ki ta tadja-u pa-u spreta. Li bu ta odja klaru pa tudu algen Ben pa live. Pergunta ta ser, ami não, N ka korpu di lixu. Ok, nton thank you. Gentis, txau, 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 txau. Deus ku nos. Nhos kompartilha. Manhan, más un bes, 8 óra y 45 di Mérka. 20 óra y 45 di Kabu Verdi, 21 óra y 45 di Purtugal y Spanha, 22 óra y 45 di Olanda, di Fransa, di Béljika, di Luxenburgu, di Suísa, di Inglatéra y di Itália, pa nos tudu sta tudu djuntu pa nu en obi povu Francisco Carvalho e pidi pa tudu algen pa tudu algen nhos obi se pididu pididu di Francisco foi inkrivel Francisco pidi keli nhos obi nhos obi para di. Dja ten várius kandidatus di paicv ki dja fla ma ka sta dispunível pa partisipa nes dibati. Várius kandidatu. Oji é un grandi dia. Gentis da para Xa-m bai pa nha pa nha kuza pamodi Nhos obi ku Francisco ta papia, ok? Ka nhos skese, é ka 9 ora, é 8 y 45 di merka. Ben sta li pa konvida nhos. Si nhos tene perguntas pa nhos faze, dia 13, dipos di dibati na rádiu, 21 oras, ta sta en diretu Alex Évora. Tudu pergunta ki nhos tene, nhos pode ben manda, nu ta ba responde-l ku tudu alegria, ku tudu gostu. Gentis, nton dja N fitxa, fla-s tudu ta taka taka na Kabu Verdi. Nton N ta ben fitxa, manhan nu ta inkontra na kel óra inpurtanti, 4 y 45 di Mérka y 20 óra y 45 di Kabu Verdi y 21 óra y 45 di Purtugal y Spanha y 22 óra y 45 di Fransa, di Olanda, di Inglatéra di Suíça, di Luxemburgo, di Itália e do resto do norte da Europa. Ok? N ta deseja nhos tudu muito boa noite. Nhos compartilha es live. Francisco Riva la, nu da um dedo pa altura pa Francisco. Gentis, nu da um dedo pa altura, nu fitxal pa Francisco, pa el pode carrega. Carrega pa manhan. Nu da um dedo pa altura pa Francisco. Nhos ka sa ta da? Tudu mundu. Ami hoje N ka sa ta da. Hoje nha mon sta li. Mon trankadu. Tudu mundu da dedu pa altura pa Francisco. Tudu mundu nu fitxa live ku un dedu pa altura pa Francisco. Pa manhan pa el sta li fresku. Pa el ben respondendu nos pergunta. Bon, pergunta é txeu. Gentis, pergunta é txeu. Tudu algen da un dedu pa altura. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Deus ku nos. Txau, txau.